Lahar patimung patiwi tongo salbrum Bishalgarh-o, haino hai lahar patimungni koktwma kasai phaiokha. Rawtkhola amchaio auto malkhung tei Hyundai malkhung thutaiwi sak dukhu mankha malkhung chaloknai khobwi khorokbrwi. Bishalgarh Gulagati laharo Rawtkhola amchaio auto tei Hyundai malkhung thutaiwi sak dukhu mankha khorokbrwi rok. Patimung patikha tini kraksalo dipor jorao sak dukhu mannai rokno khosawi tubui phailaikha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Koktwmao saimankha TR073277 number ni auto malkhung bai TR01BW0371 number ni Hyundai malkhung dadak sidak thutai laikha tei sak dukhu mankha auto chaloknai Horilal Debnath khobwi khorokbrwi rok auto bisingo tongnai. Borokni mung wngkha Momtaz Begum, Aklima Akhtar tei Sumon Sarkar. Sak dukhu mannai rokno hor bwtharnai birindia rok phaiwi Bishalgarh bwkhaste sakham nogo tubui phailaikha. Bishalgarh bwkhaste sakham nogo sak dukhu mannai rokno tubuma yagulo Doctor Riyaz Mojumdar, Momtaz Begum bai Aklima Akhtar no GBP sakham nogo refer khlai rohorkha. Patimungni koktwma manwi patima thaio thangsogwikha Bishalgarh thanani police. একটা স্পেশাল খবর আসছে যে গোলাঘাটি চৌমুহনীতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা একটা গেলাম, গিয়ে দেখলাম যে একটা অটো আর একটা গাড়ির মধ্যে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। এখানে আমরা দুজন পার্সন পাইছি, এর মধ্যে দুজন খুব সিরিয়াস। তাদের নাম কি? একজন হলো মমতাজ বেগম, হরিলাল দেবনাথ, আকালিমা আক্তার এবং শীতল সরকার ও সুমন সরকার। কোন জায়গাতে পৌঁছেছেন? আমরা বিশালগড় সাব হসপিটালে পৌঁছাইছি। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.